Rohingya refugee ókkola, Rohingyar kamiyabi soóna, ar Rohingyar kéyal hondilla, Rohingyar ekkán muúmikká future hoódde ziníc yián nizor yián hondilla óibo. Te yián buzíbolla buli onoráre de asé clip yián aní de. Eçé ki hoódde hoi faro né? Rohingya refugee ókkol de asé baár mulukor maze zaiyóre resettlement óibolla saádde. Ítara decór maze azadi loibolla no saár. Iín Rohingya refugee ókkola. Onora buijjó né? Ítara baár mulukot zaiyóre, héçe zaiyóre settle óibolla, resettlement óibolla saádde. Hotá buijjó né? Nizor Rohingya dec Arkanor maze zaiyóre azadi loibolla no saár. Mani nizor koumor, nizor decór azadi no saár ítara. Ítara nize baár mulukot zaiyóre, héçe zaiyóre resettlement óibolla, fuain-sáindor héçiyar banaibolla en saádde. Refugee ókkol, buijjó né? Te 8 bosór fán iyór maze de asé refugee ókkol roiyé de, añára buijjílam de decór maze ítara azadi loiyóre zaibo buli entezar goródde, añára en aijjílam. Hálake dekí de, iín de bekkún de asé, Rohingya zubanor maze ekkán de asé, mesal hoó de, dumbal fecak goijjé mone hoó de, aibno goijjé, bái, hálot hoór de. Te edún guzora guzori de, edún matamati de, iín de asé, ó de mesal uán buzurg ókkole hoil de, ar uán dumbalor maze fecak goijjé mane de logi. Zar buijjó né? Te Rohingya refugee ókkol zodi endilla bosór por bosór zodi baár mulukor maze endilla gorí resettlement óibolla buli endilla zargói de óile ar endilla kéyal goródde óile, ítara nizor decór uddú kéyal goríbo né? Yián ekkán báfi fara hotá. Iín nizor decór uddú kéyal goríbo né? Te murubbi ítara de asé endilla kéyal goródde óile, baár mulukot zaiyóre resettlement goríbolla zai óibolla kéyal goródde óile, ítarattú fuain-sáin de no sole, iínor kéyal ki óibo? Iín decólla kéyal goríbo né? Te hálot zodi endilla ódde óile, Rohingya ye hók faibar, dec faibar, azadi faibar, honó ekkán endilla Allah Allah asé né? Ekkán gorí, murubbi sáb ókkol, onora báfi fare hotá hoi aiccó na. Dekí de, añí dekí de, Rohingyar mani solasol mozin de asé, Rohingya ye hók lot hodin, azadi lot faibar hodin ziníc yián de asé, beci dure malla, en hoito mone hoór. Baki Allah hedayet gorouk, zara hók hotá halale sañte nizor azadilla, nizor decór maze din Islamore turon goríbolla kéyal gorer. Allah, Allar nobi hoiyé de rastar uore aiyóre, ítarare Allah kamiyab gorouk. Ar nize yó yián rohmot zeddúr fari sáñt diyum. Allah zeddúr iman niyas rake, dom rake. Onora dua borokote. Incállah, biiznillah, dua goriba. Nizor koumor de asé, nizor hókolla, nizor decólla, nizor decór azadilla, nizor Rohingya koumor de asé, aiyé de ekkán future ekkán annaga, bála ói aibólla, azadi zindigi guzar goríbolla, Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dóilla endilla banai mela Allah kuci, Allah toufik ata gorí douk. Mor bái, en há bekkúnottu yián gorá foribó, baade yián añár buzá maze yián bála no ór. Hé, refugee ókkol zodi baár mulukot zaiyóre resettlement óibolla zodi ítara entezar gorí, wait gorí boi roile aijja 8 bosór fán, muúmikká aró ho bosór táibo, tar baade Arkanot no zaibo, ére hoór. Buijjó né? Birí bái hoór. Ére muúmikká hái atta batta nái. Ítara honó bekkúne ekkubar no nibo, kissú kissú nibo de, kissú kissú nibo de. Tóile fura Rohingya nibolla buli bout bosór laibo. Ín ére ar zaiyóre hoi dóibo, añí no fúni, cúruttu ekkán gorí fúni diyam hoi dóibo. Te ére torjoma gorí zedde asé, onora fúnile buzí fariba. Rohingya zobanor maze torjoma gorí zedde asé, manúic uggwá bicaré. Te hálot sóna Rohingya koumor, saibolla buli di diba. Baral Allah ye de asé, hedayet gorouk bekkúnore nizor decólla, nizor decór azadilla. Online Media News Group óite zedukkún Rohingyar social media group ókkol asé eriya, zedún alem ulama báiyain asó, murubbi ókkol asó, buzurde báiyain asó, onora e fuaye hoódde hotá iín ekká fúniyóre ekkána gorí ekká gour goijjó na. Buijjó né? Lamba hoitám no sair. Beci hoile de asé gar uore aái zagói. Héir, e fuaye hoódde hotá gín fúinno. Foila cúrutti kempor maze ziín de asé uggwá etto boro, yar age 8 bosóror bútore endilla boithók ar no goré ulama ókkole. Goijjé. Goijjé de kiyólla, uggwá fuaye de asé gana gaiyé de yíanolla sirif. Saiyó ya, uggwá fuaye gana gaiyé de, hé gana maze hono bura lofz asé maze nile no. Yar baade hotá yían loiyóre aijja 8 bosór man no dekí ulama ókkole ettór conference, ettór meeting goijjé de, kempor maze no dekí. Háleke yattún aró beci dhoóñr dhoóñr burai ókkol óiye de asé, ódde yó asé. Muúmikká héndilla óibar Allah Allah asé. Toi iínore rukíbolla, rukáibolla honókkan abas no tulí. Uggwá fuaye de asé, gana gaiyé de yíanor maze zettór conference, zettór meeting goríyore ítara Ar eçé dhuwá bisi bisi ere asé, alem ulama báiyain de ziín hoór iín ó fúno. Óile cúruttu dekíba, e dhuwá bisi bisi ere asé ziín hotá ókkol hoór. Hotá hoilé de beci hoó foribó, almuhim Allaye hidayet gorouk. Almuhim yián fúniyore fuar hotágin, onora Rohingya ókkolor bútore ziín alem ulama ókkol asó, onorattú ekkán fáisala za foittó. Ar fáisala za foribó yó. Ziyán dhoóñr, mani, háta, ziyán dhoóñr ekkán hosúri, yíanore añára cóñço banaiyóre, cóñço gánore dhoóñr banaiyóre koumor muúntu buzaiyír aijja foijjonto, cúru óite aijja foijjonto. Dhoóñr ziyán háta asé, yíanore añára luwai raikké géle yíantu, yían nizottú zorurot de tálla. Buijjó né? Yíanore añára luwaiyóre, awam ókkole ekkán cóñço mikká hosúri goillé yíanore añára ki dehái? Dhoóñr banaiyóre dehái. Te ehón zomana de zoto boro giyé hísabe, teknoloji zomana, ói hísabe, onora hás gorí de koumore banai no faribá, Allah ya, héndilla mikká lager. Háir, Allah háir gorouk, e fuar hotá gín fúniyore, zedún social media maze alem ulama báiyain asó, murubbi ókkol asó, buzurg báiyain asó, ekkána gorí kissú hoi aiccó na, nizor koumor mutala táke, hé, ziyánore ruká fore, yíanore rukí fore, ziyán zettór gorí hoó fore, ettór hoó fore, hálot loiyóre, hálot zendilla tokaza gorér, héndilla hálot loiyóre alem ulama ókkole yó awam ókkolore nosiyot gorí fare. Buijjó né? Hé, Allah mane hoór, añárattú ar honó alem no, hé, zeddúr buzí dekír yían hoóidde. Buijjó né? Hálot loiyó, hálot saiyóre, zomanar hálot sai, hók toi ki tokaza gorér, yían saiyóre, yían buzíyore, alem ulama ókkolottú yó nosiyot gorá foribó. Ó añár bafdadaye goijjíl de, alem ubaye goijjíl de, yían gorá óiba, rakí di no faribá ehón. Añár zana mozin, buijjó né? Ehón honó koumore dehái diya no fore, nize baze dekér. Elóm táa no fore. Elómdar tuáñra beci buzer. Siyasotdar ówa no fore, siyasotdar tuáñra dhobol buzer. Kiyólla teknoloji zomana. Tóile ehón añárar Rohingya ókkolor alem ulama ókkolottú yó hálotor uore bokte ki tokaza gorér de yían saiyóre waz nosiyot gorá no foribó né? Ehón hotá zaiddo. Ar ziyán dhoóñr hosúri asé, dhoóñr háta asé, yíanore fisóttu luwai rakí, cóñço ekkán hátá gorédde, awam ókkole yíanore aní muúntu asé, dhoóñr gorí deháidde, yíano dhilimikká dhoóñr golti fálla yían hoitá mone hoór. Almuhim, beci hoilé gabur aái zaibo né, ekkána gorí onora fúniyore, insáf goríyore, koumor muúntu, alem ulama báiyain, koumore zendilla gorí hoiyóre buzí diya fore, yían hoibá deri. Koumore buzí diba deri, koumor dile tosolli óibo. Ainda muhim kendilla amala no óibo, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Cúkran, salam.